Ma saan aru, et sa oled jalgratasärgi selga tõmmanud, nüüd lähme jalgratastega sõitma. Mitte päris, et pigem vaatame matkale mõeldud sobivaid tooteid. No üritasin huumoriga lõiku alustada, aga tegelikult minu enda ja ka televaatajate soov on automaailma sellest matkavarustusest väike ülevaade saada. Me oleme kirju saanud ja te olete nõus lahkusti vastama. Mina olen kohe asunud niimoodi asja juurde ja võtan siit esimese ette juhtuva karbi. No aga vist väga ei pea olema... Teadlane, mingi pliidiga on tegemist. Midagi saab siin peal keeta, midagi saab UH kalamees saab siin valmis teha. Täpselt nii, tegemist on matka pliidiga, mis töötab nii vedelkütusega kui kaasiga. Inimene saab siis ise valida endale sobiva kütuse liigi, mugavam on kindlasti kaas. Selle jaoks on spetsiaalne balloon, ühendatakse siis selle pliidiga ja matkal olles on toidu tegemine vähe lõbusam kui lõketees. Ma saan aru, et need balloonid, kui ma võtan siit ise ka butaan, näiteks me jõuame veel selleni, see maksab selline 2 eurot, et aga sellest ju peaks ju jaguma terveks, ma ei tea, no kaua sellest ühest 2 eurost piisab? No päris terveks suveks ei piisa, aga no sõltuvalt kui intensiivselt kasutada siis kuskil... No selline päeva saab ikka hakkama. No ütleme, põlemisaeg on sellisel tavakasutusel kuskil tund ja 20 minutit ühe ballooniga. No sellega peaks kõik asjad valmis saama. No loodetavasti, jah. No oleme ausalt, 2 eurot tükki ei ole ka väga palju. Läheme edasi. Meil on jah päris lai sortiment erinevaid tooteid, mis töötavad siis kaasibaasil. On olemas matkanõud, matkapliidid. Hit toode on meil kaasipliit. Et see on nüüd selline toode, millega saab reisil olles... See on nagu selline trelli kohver. Jah, kohver on nagu mugav pakend, et... Võtate reisile kaasa ja saate siis kas või hommikul seal süüa valmistada kuskil kämpingusööbides või telkides, et ta on nagu siuke vähe teistmoodi toode kui matkapliit, aga noh, ütleme, asendab siis nagu kodust pliiti reisil olles. No see on selline kähkukas, ütleme, et sa selle võtad ja paned kohe ja kohe teed, et aga sinna saab peale panna juba väiksema panni, ma saan aru. Just, väiksema panni või poti ja täiesti saab perele väljas olles süüa teha. Teeme ühe asja selgeks. Sa mainisid siin, et sinna saab panna nii kaasipalooni, bensiini. Mulle kohe pähe, et kas need asjad lõhnavad, kas need jätavad toidule mingi lõhna? Kaas kindlasti mitte. Kaas kindlasti mitte ja no enamus asja ongi kaasiga selles mõttes, et vedelkütusega on meil üks matkapliidi variant ainult, et enamus töötavad kaasiga ja mingit spetsiifilist lõhna ei ole. Kaasid on meil butaani propaani segud enamus nendest ja ongi mõeldud just matkapliitidel kasutamiseks. No aga teeme siis niimoodi, ma vaatan, et siin on ka peale nende pliitide veel igasuguseid asju, et pane kokku selline mõnus väike komplekt, miks võiks siis inimesel, kes soovib matkata, näiteks autos kaasas olla. Näiteks võiks kaasas olla kaasipliit. Ma saan aru, et sellega saab praktiliselt tegelikult ka kõik keetmised ja praadimised tehtud. Täpselt nii on ja sinna juurde kindlasti balloon või 2. Ja balloon läheb siis sinna, läheb see butaan, jah? Jah, puhas butaani balloon ja see ühendatakse pliidiga, siis... Pannakse sinna sisse ja nukust vajutatakse pliit tööle ja saab süüa valmis. Tikku ei ole vaja? Tikku ei ole vaja tõepoolest. Nii, edasi, okei, see on meil olemas kaasipliit. Edasi võiks olla kindlasti kaasas nõud, mille sees süüa valmistada, spetsiaalselt matkanõud. No siin on erinevad, mul on lihtsalt üks näide siin praegu, et on sellised väiksed potid, pannid, alumiinium või teflon kattega, mille sees on siis mugav toitu valmistada matkal olles. Matkal võiks kindlasti kaasas olla ka matkalatern, selleks, et me ei jääks pimedusse. Töötab samuti siis kaasipallooniga. Keeratakse keermega siia lambi otsa ja saate teha tuld. Tikke ei ole vaja. Ehk annab valgust. Siis tavaline matkapliit võiks olla autos varustuse hulgas. Samamoodi süüdatav piesoelektrilise süütajaga vajutate ruppu ja saate omale söögi tegemiseks vajaliku tule siis tekitada. No meil on suurem seltskond, mul on hulk kalamehe, meil on kalaldama kaate ja ma saan aru, siia ma panen peale suure poti juba. Just nimelt, selle konkreetse pliidiga saab valmistada suuremat kogust süüa, kuna ta võimsus on suurem kui tavaliste pliitidel leegitugevus ja samuti ta kasutab suuremat sorti kaasipallooni, mis on ka meil saadaval. Aga mina võtan siit kohe selle pudeli, mul tekib kohe see küsimus, et aga kaua kannatab siis selle ühe ballooniga süüa näiteks teha? Sellega saab kohe väga mitu korda süüa teha, sõltub mis sööki teed ja kui paar-kolm päeva hommikusööki kannatab teha? Kindlasti ja rohkem ka veel.
Selge. Ma saan aru, et no, Tallinna automaailma kauplus on selline hästi suur ja võimas, et kas ainult siin on need asjad olemas või saab ikka mujalt teistest kauplustest ka üle Eesti? Neid kaupu saab üle Eesti automaailma kauplustes on nad kõigis müügil, et päris suures sortimendis ja vajalikud tooted on kõik olemas. Annaks meile ainult keegi seda matka ilma? Just, loodame kõik, ootame.